I̱ ɣöö dhɔra ca yak. Dee jiök cäŋ nɛ ka nyal kä yɛ kä Facebook ɛ lɔcdun kɔc gaat kä kɛ thuɔ̱k. La dee la do̱r mi cual i̱ Nuäär tɛ̈r ɛ ko̱run. Raan kulɛ ŋot kɛ mi kuäth yɛ. Ciɛ bi lɛ loc yɛn bakɔ loc kä Nuäär ɛ kɔ̱kiɛn. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi kän raan pälikä kɛ cäŋ riɛkä. Cɛ lɛ cäŋ dee yɛ lɔ pälikä jɛ gɔlä. Cäŋ riɛkä mi cɛ tekɛ riɛk. Mi kän yɛ rɔ cɔl pi̱c ɛ kän yɛ rɔ kä bumɛ kɛ yɛn do̱r kɛl. Ɛ dee kulɛ yuth ni ji̱ ɛ gua̱n tɛ̈r. Di yɛ kui̱c ɛn ɣöö dhɔrun cɛ tekɛ riɛk. Jɛn cumä dee kam yɛ yɛn gaat Buli diaal. Mɛn mɛn Buli. Kä mëë ci mɔɔrikun ɛ päl. Cäŋɛ dan kɛn ka̱n di̱t ni kun da̱ŋ bärɔw. Cu kɛ muktäb mi cual muktäb thöp kɛl cu kɛn ɛ gäk ɛ pi̱c. Kä ben tiw kɛl. Kä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛmɛ cual kɛ jɛ mɛn ni cual jɛ kɛ ciɛk. Ci yɛn nyiäkä diaal tëë ci käny raar cieŋ ɛn ɣöö dhɔn Nuääri dee yiëk ben kɛɛl. Ɛ ci kɔn dee ŋuɔk yakä. Ŋuɔ̱t dee mi lat jɛ la dunia dan. Ruacɛ kɛ dhɔl. Kä culture ca gua̱a̱ ca kulɛ ba̱ny kɔn ni ɣöö Nuäär cieŋ ciɛ nɛn cɛ rɔ näk kä ruaadɛ. Kä ci gua̱n tɛ̈r ben ɣöö ben nyieny kɛ Nuäär bikɛ tɛ̈rkiɛn päl ni kɛ pay kɛ rɔ näk pan jɛ bi kɛn ɛ päl. Bikɛ ko̱r ɛn ca nööŋ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛn ɛ kɔn wä thuk. Ci kɔn ɛ kulɛ päl wi̱ni. Kä tëkɛ mɛ ɣöö di dee muɔr päl ɣöö ba näk kɛ gua̱n tɛ̈r ti tiɛm mi lo̱k kä jɛ tiɛm mi dee luäk kɔn. Thil mi luäk kɛ kɔn. Thilɛ mi lo̱kɛ kɔn ni cäŋ kɛ kɛn. Nɛ kɔn ti ciɛ ɣöö cikɛ rɔ lo̱k, ciɛ ɣöö cikɛ rɔ näk kɛn ja̱ŋ. Lia̱a̱n di̱i̱t but ɛ kɛn i̱ ciɛŋ. Duundɛ ɣöö luth kɛn ciöt mi cual iŋu, luth kɛn ciöt mi cual i̱ ja̱ŋ. Buɔl gɛɛkä, gɛɛkä gɛɛk raan. Duany jɛn duany gɛɛkä. Ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ guic pan ɛ ɣöö ci nɛɛrɛ cɛ dee cuc kɛ ko̱r di̱t ya ka̱mɛ i̱ thil mi ba nɛɛrɛ i̱ lɔkä. Cɛ wä. Nɛmɛ muɔ̱cni jɛ pɛk. Ci gua̱a̱r ɛ ben kɛ ɣöö banɛ moc kɛ pɛk. Ɛ lɔcdun kɔc wec gua̱a̱r. Mi cakɛ yɛ duer duer. Palɛ nɛy kä lip diaal ni ci ruac ɛ bɛl kɛ yɛ. Palɛ kɛ kä di̱t ni ciöt mi cual Nuɛri a lat kɔn ɛ gat dee diakä. Di̱t ni ciöt ni cual Nuɛri a lat kɔn ɛ gat dee diakä. Cikɛ cay bä mäni ɛ kɛ riɛŋ nɛ Riɛk Macar. Cikɛ cay bi ni raan thuk duel an kɔn luer kä ŋuan cɛ cay. Jɛn ɛ kui̱ yɛn nɛn cäŋ rɛy lɔkä. Mɛ pal gat di gua̱a̱r naan guic ni ɣöö dɔ̱ŋ bi wi̱diɛn ca cɛ ŋot ci kɛn wi̱diɛn ca. Pek in ci jiɛɛn wec lɔ mi wä ja̱ŋ cɛ puɔt pal ni jɛ kɔn nueri kä kɔn diaal pal ni jɛ nueri. Cuɔ̱ŋ ni kɛ pek mi ciɛ lar ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat nueri. Dee lar yɛn di̱t ben tiɛw diaal tin ŋut kɛ tëk walɛ. Ka̱n tin kɔn da̱ŋ bärɔw. Pal ni rɔɔdan ni kä thi̱n. Ɣöö nyieny kɛ dämuɔɔr thilɛ mi luɔtdɛ. Gua̱n ɣöö nyieny jɛn kɛ gua̱n tɛ̈r jɛn wut nɔmɔni. Kuoth Nhial mi cɛ ji̱ ca buɔ̱m rɛy do̱o̱n nueeri kiɛ cɛ ji̱ ca ɣöö bi te dup bɛ lɛ lɛm ciɛ ɣöö bi rɔ bɛ liak kɛ dämuɔɔr. Gua̱n ɣöö bi rɔ liak kɛ gua̱n tɛ̈r. Ciɛ ɣöö bi rɔ liak kɛ dämuɔɔr gua̱n ɣöö bi rɔ liak kɛ buɔ̱m tɛ̈r. Buɔ̱mdu biɛ kulɛ nyuɔ̱th gua̱n tɛ̈r. Culu ni rɔɔdu. Buɔ̱mdu nyuɔ̱th ni gua̱n tɛ̈r. Riɛt ɛmɔ gat kɛ mi dee ka̱m yɛ lɔcdun kɔc dɔran kɔn nuɛrɛ. Mi tëë ti kɔn kɛ bel kärɔ̱dan cieŋ ni jiäk ti kɔn rɔ cieŋ kɛ kɛ pal ni kɛ ruëc. Riɛt ikɛ mi ci tuɔɔk ɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ cɔl ɛ gua̱a̱th tɛt thil tɛr. Yɛn ji̱ ku cieŋ näk yɛ rɔ kärɔ̱. Ji̱ Pan Gaŋ näk kɛ rɔ kärɔ̱. Ji̱ Lɔw Nuäär näk kɛ rɔ kärɔ̱ kɔn ji̱ keny ba näk nɛy rɔ kɔn kärɔ̱da. Duundɛ mi ci riɛk ɛmɛ tuɔɔk ɛmɛ ca kap wi̱i̱dan ɛni. Ɛ ca lar ɛ ɣöö dhɔn nuäärä i̱ cieŋ ɛ jiath mi te thi̱n i̱ ci nɛy ɛ go̱r. Dee kɔn tɛ̈r kɔn pɛl. Mi dɔ̱ŋ lɔcdu pi̱i̱ ji̱n gat nuäärä thil ram bi thuk ɣöl bi thuk ji̱n. Ala cieŋ mi la ruacɛ rɛy gankɛ. Ruacɛ kɛ ɣöö nhɔk kɛ gaatkɛ. Pan mɛ cä rɔɔdɛ moc kiɛ dun mɛ nyunyun nɛ pan mɛ cä poth. Ca wä ciɛɛr ɛ gaatkɛ diaal wä nyua̱r kɛɛliw cɛ ciɛɛr. Jɛn ɣöö cä dap ta̱a̱ kɛ wuni. Cieŋ ram mi kuäthä kä nuɛɛri cä dee loc ɛ walɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ rɛy riɛkä. Kä cieŋ celebration bä mi tin gɔw ti diɛl lat kɛ ɣöö dee lɔc tɛth ɛ dee ŋa̱r cä dee lat ɛ walɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ rɛy riɛkä. Kɛ ŋa̱c jɛ gaatkɛ kar i̱ kɛ ɣöö te nak kɛ yɛn gaatkɛ. Ɛ cäŋ ci cuucni ŋa̱r rɛy wec ɛmɛ mɛ ta̱a̱ cinɛni. Kä cä wä ni kä Facebook ɛn ɣöö ciɛ maari cinɛ mɛ tɛnɛ dee nuɛr ba ilat. Kä mɛ thil yɛ dee ŋa̱r lät kä ŋa̱. Kä mi gär yɛn kɛ cur bil ciɛ ni yɛn ɛ ku laŋ ɔnɔ naŋ nɛy mi ci luaak Kuɔth naŋ nɛy ni kä Bentiu. Naŋ nɛy ni kä Pan Gak. Naŋ nɛy kä Lɔw Nuäär naŋ nɛy dhɔr ji̱ kɛny. Ci yɛn dee nɛy ku la gɛr ɔnɔ. Kä muktam ni kun ci Kuoth a bä nɛy luäk ɛ cia lät. Cuarɛ nyuth ɣöö kɔn lo̱k kɔn rɔ̱dan kɔn Nuäärä kɔn kärɔ̱. Riet ɛmɔ la̱rä jɛ gaat kä diaal tin te kä buɔl gɛɛran. Ɛ Kuoth Nhial puɔ̱th kɔn. Pal nɛ rɔ̱dan kä yɛn gua̱a̱rä kɔ latdɛ kam dho̱li. Kä Kuoth cakɛ la Kuoth do̱o̱n Nuääri. In cɛ la rɛy rieni kɛ pi̱c in ɣöö ba ciek päli kä kɛ kui̱ dappädɛ. Ruɔ̱n walɛ mɛ ruɔ̱n bi Nuäär a nhɔk kärɔadɛ. A thilɛ gaat Nuäär bi Nuäär lät kä mi jiääk. Bi teni gaat Nuäär mi lät Nuäär kä mi gua̱a̱r rɛydɛ. Bi duŋni nɛ kɔn tɔ̱ tin ci duth kä kumɛ. Banɛ ciaŋ jiäk ciaŋ kä banɛ kulɛ wä nɛn. Tëë jiök gaat kä pal ni jɛ, pal ni jɛ ruëëc. Mi ji̱ ram la ruacni wal kɛ kui̱ buli kuanɛ kuëth ni gaatdi tin ci wä kä kumɛ la kɛn. Ciɛ kuaŋ cuɔl la ɛn kuëth jɛ wandɛ gua̱a̱mɔni i̱ wut a pa̱ny kɔn cieŋ waŋ ɛ ciɛk ɛ ciɛ gat jiök diaal. Kä cɛ dee mɛ luäk kɛ thok nɛm dee luäŋ ram mi kuäthä, ram mi kuäthä bä mi ci nɛ luäk ɛ gua̱a̱mɛ dee nɛ näk dee luäŋ nɛ näkdɛ. Cɛ rɛ go̱o̱r mi cäŋ ɛ jɛ gua̱ dee luäŋ ram mɔ kɛ näkdä dee luäŋ ni ja̱ŋ ɛn ɣöö näk ɛ ma mual diaal. Kɛ ɣöö nyier kɛn kɔn ni kɛ nyier di̱t ram mi lar ɛn ɣöö i̱ ɛ Nuääri ca yak. Ca nhɔk ɛ gat kɔn ti kui̱ ja̱a̱ni, ca nhɔk ɛ nyier ti kui̱ ja̱a̱ni. Ɛ wa tëë kumɛ kä kumɛ cieŋɛ dan ɛn a ku mi̱er. Kumɛ ca kuɔ lat ɛ general i̱ tëë kual ɛ nööŋ Kuoth Jawoba. Kuoth ɛmɛ ciɛ mar i̱ bakɔ pal kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Kuoth ɛmɛ bakɔ pal i̱ pi̱c. Kɛ cieŋɛ dan ɛ cɛ ku jiɛɛn ɛ dee kɛɛliw dee South Sudan cɛ ku jiɛɛn kɛɛliwdɛ. Cɛ ku jiɛɛn. Kuɛ wä rɛy Lɔw Nuäär. Nɛ Kuɔth Nhial cɛn kac ni jɛ yɔk guic Kuoth ɛ te nhial ɛmɔni. Ci män niɛn pɛl. Wi̱i̱n diaal dee kɛn cin ci män niɛn pɛl. Kɛ ci nɛ ŋäc jɛn ɣöö dee mi gɛy na dee Kuoth cuŋ jɛ wä lat kɛ kɔc luaacɛ. Ci nɛ rɔ bi liak yɛ buɔ̱mda kɔn Nuäärɛ cäŋ ni ɛ jiɛn ja̱ŋ ɛ guic kä media. Kä duŋ nɛ mɛ cä nɛ rɔ bi liak yɛ buɔ̱mda. Luäkda ben ni kä Kuoth Nhial, Kuoth ɛ te nhial ɔ jɛn bä luäkda thi̱n ɔnɛ. Junub ɛ duŋdan kɔn diaal. Ci raan dee lar ni ɣöö kɛnɛ itɔ̱ mɛ wä yiɛn thi̱n ɔni ɛ cäŋ ɛ jiath mi tɔ̱c. Ci nɛ go̱o̱r rɛydiɛn. Kä Kuoth ɛ kunɛ lɛ cak. Kuoth ɛ cak do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Kuoth ɛ cuɛ cak nɛy ti cɔal nɛy ti naath. Ɣöö bakɛ ruac kɛ thuɔ̱ɔ̱dan ɛmɛ. Dee raan ɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ nɛy cuth. Dee raan ɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ do̱r mi cɔal Nuäär bɛ cuth. A Kuɔth Nhial puɔth jɛ gaatkä. Lan ni ɣöö pal ni rɔɔdan kä. Mi guic ji̱ Facebook ni mɛ pal ni rɔɔdan kä gaatkä kɛ thuɔ̱k. Yɛn mɛn ben tiɛw diaal dee cä nɛn cäŋɛ dan cäŋɛ ŋuäŋɛ ji̱ ca rɔ̱dun moc kɛ to̱ŋ ruacɛ kɛ gaat. Wec a nyuur. Guiɛny riɛk in di̱t in nhiamdan. A wänä na kä Warap, a wa däk a Warap bɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Jɛn a go̱o̱r kɔn ɛmɛ cär kɛn ɛmɔ nyit latdɛ jɛ. Wec a wec ciek. Ci bi ŋuan ɛmɛn Jɔn Nuääri, ɛmɛn Jɔn ku ŋuan kui̱ny diaal. Ni ca jek ɛ South Sudan ɛ thilɛ man. Ɛ riɛn mi gua̱a̱ cä thuɔ̱k thi̱n. Jiök ni yɛ pal aŋä kä gaatkä lɔcdan kɔc kɔn Bul community kɛɛliw in gua̱a̱ ti thi̱n ɔ tiec in kɔc luaac kä ji̱. Riɛn dɔ̱diɛn ɛ ba thi̱n jɛnɛ. Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Nhɔakä ni̱ndun ni ciak wäär kɛnɛ cäŋ dee nhɔakä ni̱ndun. Kä banɛ nɛn rɔɔdan mi nhɔk Kuothɛ. Ba rɔ nɛn Jubɛ nɔmɔ ben do̱c ni ciök ɛ kuac luaac Kuɔth Nhial. Ɛ cɛ ruec wi̱cdɛ mi cual i̱ Salva Kiir ɛ cɛ jiɛɛn. Dee lar ɛ ɣöö ɣän pan ci lɔc tɛth lɔ̱ŋ ɛ nyaatdä ni nyandɔw. Kɛ duŋ mal ɛmɛ ca lat ca nɛ kɔn cuc kɛ jɛ. Ciɛ mar mal mi dee lat cäŋ ni ji̱n kärɔad bä dee gak cäŋ raa ruac ɛn ɣöö cɛ lat ɣöö mal nhɔakä jɛ. Riet ɛ pan ɛ ca lat nyandɔw cɛ yiey nɛn diaal yɛ kä cäŋ. Cɛ ruac ɛ la nyam mi ca yi̱r ɛ Kuɔth Nhial. Ko mal mi dee wä lat jɛ mɛ Riek Machar nhɔk ɛn mal cɛ lia̱a̱ mi go̱o̱rɛ. Kɛn i̱ mal ɛ wä guuni kä cɛ jɛn. Ɛ mal mi dee kuäärä kä cɛ jɛn ɛŋu lo̱k kɔn ɛ thi̱n ɔnɛ. Kɛ ɣöö Salva Kiir mi nhɔk jɛ pi̱c ɣöö Junub ɛ cuɔ̱ŋ rɔ woc ɛ wi̱i̱ kuaŋ. Jɛl a mal thuɔ̱k ɛn mɛnɛ. Mi latdɛ jɛ ɣöö ciɛ mari ruecdan kɔn ja̱ŋ cɛ jiääk. Kɔn mal ɛn ka̱m Nuääri. Ba ruecdiɛn lɛ nɛn. Jɛn gɔɔ Junub ɛn mɛnɛ. Mal mi ŋoth Salva Kiir ɛ tiɛn wi̱i̱ kuaŋ ciɛ mal. Cäŋ ni kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bi kɛn ɛ guic kɛ ɣöö ca kulɛ tha̱a̱ny kädi. I̱ yɔm mi cɛ ŋa̱c jɛ ɣöö cɛ kɛ gäŋ bi kɛn wä mal ɛ a bi. Mi kɛn ɛ ŋa̱c jɛ ni ɣöö bum kɛn ci kɛn mal bi thiec duundɛ ɣöö Kuoth Nhial cɛ lɛt. Nuɛr ba ila wä kɛ tetdɛ guic ɛn Kuoth ɛ te nhial ɔ. Ɣöö bɛ moc kɛ mi dee gaŋ rɔɔdɛ la wut ci Yecu lat. Kuoth a bäda. Cɛ lät kä nɛy ti naath. Cɛ lɛn kä gaa yuay ɣöö diaal tin do̱r 64 kä Junub. Tin ciɛ nhɔk piny ɛn ɣöö i̱ dhɔr Junub ɛ dee däk dee ria̱ŋ ni ɣä tekɛ wut mi cual i̱ Yuɔr Mathɛbɛn. Kä Yuɔr Mathɛbɛn ɛ mi nhɔk Kuoth ɛ. Bɛ lɛ moc kɛ riɛkdɛ mi ro̱ŋ ɛ jɛ wi̱i̱dɛ. Ni Junub lɔ cuɔ̱ŋ la Junub. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ ɣöö ji̱n ci ruëëc kɛ ruëëc mi gua̱a̱ ca ruëëc wi̱i̱ nath. Mɛ kar ku la tëë cin mi ci ruëëc kɛ ruëëc mi jiääk ciɛ Salva Kiir. Ni kä gua̱n ci kɔn liŋ ro̱o̱ mëëdan cu kɔn puɔ̱n ja̱ŋ diaal cu puɔ̱t wi̱c ɛ bɛ cɛ raan. Ram mi tekɛ history mi jiääk gua̱n lɔ̱ŋ bä mëëdan. Ci ram mi dee ka̱m kuäär kɛ ŋa̱c kɛ jɛn mi cɛ kɔn lät kä gua̱n. Ɛ riɛm gua̱ndan cieŋ mɛ wa ciɛ dap gua̱n ani ben ni kɛ jɛn gua̱ ben tin ɛ lat ɛ ja̱ŋkiɛn ni ciɛ gat di ŋa̱t nɛmɛni. Dee kɔn ŋa̱c ɛ bä wec bɛ ben däk. Kɛ jɛn thilɛ pälikä. La ba ram mi te yiey mëni ɛ nyaat ɛmɛ dan ɛ ci tɛn a dut puɔ̱nyɛ jɛn ci tɛn ɛ nhiam. Lä nyɛn ɛ gua̱n kɛ cɛn. Ci nyɛ jäŋ mɛ da̱r ruac cɛ lat ɣöö Nuɛri ci kɔn kɛ bi lɛ ŋa̱th. Cia kɛ bi ŋa̱th piny kɛ Nuɛrɛ. Nuɛr ba cia bi ŋa̱th. Mɛ guic yɛn Nuɛr diaal yɛn rɔ nɔk yɛ ti̱ni kɛ walkun. Nuɛr cä rɔɔdɛ lo̱k. Duŋ ken yɛn kɛ lɛl kɛ wal tëë cia tuet nɛy ti cia kuricini. Ci Nuɛr dee wä kä yɛ. Buɔ̱m buɔ̱m wä dee cia kulɛ liny tɔ. Ɛ raan wä ruac ɛ bɛ do̱r ɛ kui̱c. Ɛ cɛytan. Ɛn cia rɔth guɔ̱thkiɛn. Cia lɔcdiɛn cia man kɛ jɛ ciɛ duŋ yio̱o̱ni. Ciɛ duŋ yio̱o̱ni. Nuɛr ca kɔk ɛ kuän. Duŋni ɣöö ci gua̱n jiäkni ben. Mi naŋ do̱r Nuääri ti la kua̱rkɛ. Ɛn ɣöö ba wi̱cdiɛn ba rɔth kɛ cɛytan kɛ ɣöö kɛn ci kɛn pal. Niɛn cä ben guic ɛ gua̱a̱ mɛ cä ku ben te te rɛy pal ɛ tämɛni. Cä ben guic ɛn gua̱a̱ kɛn gatdi. Go̱r kɛn pal di lɔ̱ŋ jɛn la pal kɛn ɛn ɣöö Kuoth Nhial mi nhɔkɛ jɛ kɛn nɛy diaal bi kua̱r jiäk. Kɛ nɛy di ŋäc Kuoth Nhial. Bi raan a ŋäc yiëë jiäk a ciɛn wukɛ nɛ. Mɛ pal ni do̱r ruëc ɛmɛ ba do̱r näk ni kɛɛliw. Kä cɛn yiëë mɛ cɛn ɛ guic. Ɛŋu nɛ mɔnɛ. Kɛ cäŋ ram mi Christian mi ci riet baŋ mi ciɛ lat bi biɛ guic ɛ riet ci lat. Puɔ̱ny riet mi lat di la ji̱n ji̱n kärɔa. Gäl wun jɔk bi kuac luaac kuɔth nɛl ben thiec. Bi Kuoth jiök gua̱a̱rdiɛn cɛ dueer. Kɛ ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth ɛn ɣöö ba yɛ luk ni kɛ riet lat yɛn ŋän ɛ baŋä kɛ lɛpdun.